Onid yr awgrym gorau, felly byddai symud o aeroio dan ofal Llywodraeth Cymru. Wel, yn bersonol, byddai ni'n hoff iawn o weld cyfrifoldeb dros Datganoli. Carwyn Jones eisiau dweud na. No, dwi'n chi'n mynd ar ôl y pwynt na, Carwyn, pam ddim? Ges i gynnig e. Gyda'n gan Jeremy Hunt. A wnaethoch chi wrthod? On heb y cyllideb. Heb ginog. Heb ginog. 200 miliwn. A nhw'n moyn trosglwyddo'r gost i ni ar cyfrifoldeb. Wedi hwnna ddim yn dderbyniol. So, nawr, ofyn i gwyddo'r, sy'n rhaid yn dŵr, byddwn i'n gytuno ben, oce? Mae'n ofyn i fi cofio, achos ni dim ond yn gweud, oce, ni moyn gweld darlledu yn yr iaith Gymraeg i Datganoli. Achos mae'n ddarlledu yn yr iaith Saesneg sy'n hollbwysig i Gymru hefyd. So, felly, wyth oes yn anghyffwrddus i ddweud, wel, dim ond darlledu yn Gymraeg sy'n bwysig ni na Datganoli. Ond, se'r rhyw ffordd yn gallu cael ei ffindo... Fe ben wedi cynnig 200 miliwn i chi, fyddech chi wedi Gymru no? Bydden. Wel, wel. O'n i'n mynd gwybod un ar blaen. Mae'n bodnaeth newydd yn i. Pwrna, se ffynhonell cynaliadwy wedi bod ar gael, pam fydden ni ddim wedi Cymru de? Ond dod na ddim, na beth yw'r problem. Mae'n digon rwydd i Lodis a Stephanie wedi, mae hwn yn sianel Cymraeg. Chi dyl y redeg hwn, ond... Ti'n digon teg? Heb yr arian. Heb unrhyw ginog i roi mewn y cyllideb, dwi ddim yn realistig. Ie. Roi dros nos, a nhw moyn roi dros nos, ie. Ie. Hynny, diolch yn iawn i chi am eich sylwadau ar y pwnc yna. Nina wedi cael dysgu heno fod Carwyn Jones wedi cael cynnig trosglwyddo S4C i Gaerdydd, ond wedi gwrthod heb ddigon o arian. Ond heb yr arian. Heb yr arian, ie.